Et bienvenue à l'émission des cabarets Centre-Ville, présentée à CFAC 88.3, le premier de la bande. Cette semaine, nous vous présentons les meilleurs moments du cabaret du 19 avril 2017, présenté au Café Le Singing Goat. Avec nos invités Amélie Aubélangto et Jessie Hans, ainsi que Guillaume Gosselin. On va vous présenter ce soir, ce sont des semi-chansons de notre spectacle à pesanteur qu'on va faire dans un mois au Tremplin. Un événement gratuit, ça fait longtemps qu'on travaille là-dessus. En fait, c'est de la poésie et semi-chanson. C'est un peu expérimental. Et ce soir, on casse des tunes. Donc, voilà. Quand sont les trucs? Donc, on va y aller pour commencer avec... Avec quoi? Avec Dans la balance. Une chanson, ça, c'est parce que dans la balance, il y a plein de choses qui sont laides dans la vie. On entend souvent parler. Des fois, nos têtes sont entrées de ça. Mais dans la balance, il reste du beau. Donc, fêtons la bonne humeur. Comme notre fêtage! C'est ça, exactement. Ce qu'il reste de beau est un éclat immense. Ça étrille les arbres et le chant de l'oiseau. Aussi large qu'une rivière fringante, la beauté éclabousse la noirceur. D'un coup d'épée, quelques lucioles de mai enluminent l'ordinaire comme une scène de spectacle où tout est bien campé à sa place. Voilà. On va y aller avec Graine Folie. De la fêlure surgit l'unique, comme un air de gaieté fascine le cœur. Pour des fêtes et des fêtes bascule le monde dans un autre univers, fuse des splendeurs. Akmina, manamalo, la démarquina, manamalo, tassé, tassé. Akmina, manamalo, la démarquina, manamalo, tassé, tassé. À coups de malice, le génie dans nos yeux est au rendez-vous. Nous créons des amours atypiques qui soulèvent l'envie. Pénétrons dans des zones où le temps n'est guère. Avec juste l'essentiel, comme abri de fortune, nous osons le bonheur, l'esprit libre de tout. Akina, manamalo, la démarquina, manamalo, tassé, tassé. Akina, manamalo, la démarquina, manamalo, tassé, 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 tassé. Oh! Son côté coach de vie.
barré, barré. Yeux rivés sur la vie, prends le volant de ton cœur. Barré, bam, barré, barré. Barré, bam, barré, barré. Comme on embarque dans un taxi, laisse-toi porter par l'inconnu. Barré, bam, barré, barré. Barré, bam, barré, barré. Au jour le jour, fais ton chemin. Va, joyeusement. Barré, bam, barré, barré. Barré, bam, barré, barré. Sur la route des arrêts-stop et des tournants. Barré, bam, barré, barré. Barré, bam, barré, barré. Sans oublier le sens commun qui te pressera d'aller plus vite. Barré, bam, barré, barré. Barré, bam, barré, barré. Contre tout sentiment, esquive l'accident en sortant du rang. Barré, bam, barré, barré. Barré, bam, barré, barré. Ina, caravata. Ina, caravata. Barré, bam, barré, barré. Barré, bam, barré, barré. Ina, Ah. Merci. Go for it. Toupi, toupa, tipanalata. Toupi, toupa, tipanalata. C'est quel débat, digandalata. Et teleta, toupi, dilita. Toupi, toupa, tipanalata. Toupi, toupa, tipanalata. C'est quel débat, digandalata. Et teleta, toupi, dilita. Dans les bras de l'eau, tu entends l'en-dessous des surfaces où chantent les surfaces. Surface qui chante et surface. Pi, tupa, tipanalata. Tupi, tupa, tipanalata. C'est quel débat, digandalata. Et teleta, tubi, dilita. Cette fraîcheur des sexes au plus profond des mers exalte ton corps, toi l'amante qui plonge bélier l'affolé. Toupi, toupa, tipanalata. Toupi, toupa, tipanalata. C'est quel débat, digandalata. Et teleta, toupi, dilita. Toupi, toupa. C'est quel débat, digandalata. Et teleta, toupi, dilita. La fin, c'est comme c'est ça, petite mort, c'est quand le gars s'endort, genre. C'est ça. Père de mai, il a fait ichita, inastaboulé. Père de mai, il a fait ichita, inastaboulé. Ne reste pas seul, les gens sont des lieux de passage qu'il fait bon d'habiter. Les fenêtres grandes ouvertes sur la cour du voisin, dont le pluie des soleils qui recouvre nos vies en un terrain d'entente où s'envolent les barrières. Vers de mai, il a été
Hey, les rangs de la boue, ta et ta la ta, ina la la la, ivi la ganda. Hey, les rangs de la boue, ta et ta la ta, ina la la la, ivi la ganda. Au large existe une île où il fait bon d'aimer. S'y ouvre l'impossible comme un grand ciel de mai. Je l'ai découverte en cueillant la joie de vos plus beaux sourires. Ceux qui rassemblent nos cœurs dans un même panier. Alors que le vent souffle pour nous éparpiller ça et là sur le sol, demeure la dérive des amours, tel un courant chaud qui parcourt la mer. Hey, les rangs de la boue, ta et ta la ta, ina la la la, ivi la ganda. Hey, les rangs de la boue, ta et ta la ta, ina la la, ivi la ganda. Merci. Okay. Mêlés devant Zandalé, ça fait. Mêlés devant Zandalé, hippie, kila. Mêlés devant Zandalé, ça fait. Mêlés devant Zandalé, hippie, kila. Entre ici et ailleurs, je veux de grandes ailes au vent, vivre plus fort, traverser l'ennui, le quotidien. Pour un voyage au bout du monde, pour un voyage au bout du monde, de chaque instant, mêlés devant Zandalé, ça fait. Merci. Tu m'emportes au-delà de tout, plus loin que l'écho des amours sans queue ni tête, où tout tombe en morceaux. À mon doigt, le silence est magie qui marie le tendre. J'éloigne la rumeur des bombes, retrouve le chant premier. Oula, tali, tali, ta, toupi, tali, te. Oula, tali, tali, ta, pouti, pouti. Oula, tali, tali, ta, pouti, tali, te. Oula, tali, tali, ta, pouti, pouti. Sous les pierres, fourmille tant de petits riens, où le monde est une terre possible. Oula, tali, tali, ta, pouti, tali, te. Oula, tali, tali, ta, pouti, pouti. Oula, tali, tali, ta, pouti, tali, te. Oula, tali, tali, ta, pouti, pouti.
va faire déjà la dernière. La dernière se nomme Aveu et c'est encore une chanson d'amour. C'est tout en douceur, donc on va se laisser avec ça. Quelque chose craque. Entends-tu les mots que je chante? À la chandelle, le silence est d'or. Ma voix est fragile, c'est une danse imparfaite. Je voudrais tant et tant dire ce qui m'emporte, me chavire. Ton cœur si bon, si rare, que j'en pleure d'aimer. Alors voilà. Eh bien, merci. Je pense que vous avez égayé mon cœur en larmes avec autant de... Voilà, non, justement. J'ai peur de m'endormir tout seul ce soir, je crois. Est-ce que ça va arriver? Tant que tu sors pas les pieds dedans. C'est pas juste ton nom, c'est toi aussi. Arrête d'en mettre. Oui, poésie. En fait, je vais vous lire un texte qui s'inscrit dans un projet oublié au féminin pluriel pour lever le voile des femmes qui ont marqué l'histoire. On est 7 artistes, écrivains, un peu au style fanfiction, donc un récit fictif. Et moi, j'ai choisi une poétesse, une grande poétesse du 19e siècle que je ne connaissais pas, peut-être vous connaissez, Marceline Desbordes-Valmore. Elle a aussi 2 noms de famille, ça sonne bien. Desbordes-Valmore, donc j'ai écrit un texte, un récit fictif en son honneur. Donc on se plonge au 19e siècle, à la France moderne. Les corbeaux volaient et tournoyaient au-dessus des charniers. La ville était en flammes. Les carcasses encore chaudes et fumantes tressaillirent au bruit du silence auquel elles étaient vouées. Un silence de linceul pour ces morts au carnage. Un silence oppressant pour ces morts qui respirent encore. Les vivants. Lyon, avril 1834, le 16. Les rues résonnaient du pas cadencé et solennel du prêtre qui, la prière au cœur, marquait le prix des funérailles. Le silence s'étendait un peu plus une fois son pas arrêté. Il déposa son regard sur un corps ensanglanté dont le visage, troué de balles, perdit sa ressemblance d'humanité. N'eût été la chemise éventrée dévoilant une blanche poitrine, il aurait été impossible de deviner à qui ou à quoi appartenait ce corps. Et pourtant, impossible d'en savoir plus. Une femme, une victime de plus qui noircira le tableau déjà bien funeste de cette sanglante semaine. Une femme, Marceline, accoudée au rebord d'une fenêtre, le regardant ainsi déambuler entre les corps d'hommes et de femmes, de vieillards et d'enfants. « Nous n'avons plus d'argent pour enterrer nos morts », se dit-elle. Un drôle de sourire se dessina alors sur son visage, un sourire qui, de douleur, tendait dangereusement vers la grimace. Son regard semblait cracher des insultes, mais sa bouche demeura muette. Parfois, l'atrocité ne put se dire. Son cœur tremblait pourtant et ses mains frémissaient, impossible de contenir le vertige qui la submergeait.
Les derniers jours furent terribles, un étourdissement de la vie que les canons, les balles, les cris et les gémissements ne cessaient de découpler. Aujourd'hui, sonnait le glas de cette boucherie. Les balles cessèrent de siffler, de percer les chairs, les canons cessèrent de gromir, de faire trembler la terre, mais les cris, eux, ne cessèrent. Et Marceline savait très bien qu'ils résonneraient toujours en elle. C'est pourquoi elle ne voulait quitter la ville, c'est pourquoi elle ne pouvait quitter ce tombeau ouvert. La cathédrale Saint-Jean sonna au loin, chantant les morts, alors qu'elle regardait toujours dans la rue. Le prêtre n'y était plus. À mon tour d'y faire la procession, se dit-elle. Elle descendit dans la rue et commença sa marche funèbre. Elle aperçut un homme d'âge mûr, probablement père de famille, reposant sous l'arche d'un immeuble, les jambes et les bras pliés de telle manière qu'il aurait fait envie au plus brillant des contorsionnistes. Elle le regardait longuement, comme pour imprimer cette image dans son esprit, puis versa une larme en guise de prière. Elle devra faire l'économie de ses prières avant longtemps, tant le charnier était immense. Mais elle en avait cure. Une larme pour un mort, une larme pour un sort amer, un linceul de remords pour l'humanité qui se perd. C'est encore bien peu. Elle reprit sa marche, et chacun de ses pas résonnait comme un sanglot. Son cœur saignait à contempler tant de visages peignés de cruauté. Étaient-ils soldats, ouvriers, jeunes hommes ou vieillards? Cela lui importait peu. Ils étaient hommes, et voilà que la faim, l'avarice, l'aveuglement et la bêtise les firent monstres. Tournant le coin d'une rue, elle vit au loin du mouvement. Un groupe entassait des morts dans des chariots. Le silence était pesant, aussi lourd que ses pensées. Tout juste à sa droite se trouvait le corps d'une dame habillée pauvrement. Elle semblait être du même âge qu'elle. Ses mains crispées sur son ventre témoignaient de son infortune, de l'infortune tragédie qui s'abattit sur Lyon. Elle aurait probablement été de ces femmes qui se jetèrent devant les carabiniers en hurlant du haut de leur désespoir. « Tuez-nous! Nous n'aurons plus faim! » Elle n'avait entendu plus d'une crier ainsi, leur voix se répercutant dans la rue, avant de se voir étouffée d'une salve qui les tue à jamais. Au moins, n'avait-elle plus faim. Le drapeau noir de la révolte flotta sur la ville le temps d'une fragile semaine, avant de s'envoler dans la tempête d'une violente répression. Le tarif ou la mort, vivre libre en travaillant ou mourir en combattant, tels furent les slogans clamés par des milliers de révoltés. Lyon était esselé. Les cœurs sublimes de colère chantaient la faim, les pieds dans le givre et la boue. Lyon était orageuse. Les cris d'injustice déchiraient les cieux et l'orage éclata, violent et sanglant. C'était la révolte des Canutes. Les Marcelines étaient aux premières loges. C'est grand, un peuple qui crie, se dit Marceline, tout en continuant de marcher parmi les décombres de chair et de pierre. Elle, de naturel compatissant, souffrait affreusement devant un tableau aussi sordide. Pourquoi s'imposait-elle un tel calvaire? Elle ne le savait trop. Il y a de ces nécessités qui s'imposent d'elles-mêmes sans que rien ne puisse les arrêter. La seule réponse est de s'y soumettre. L'unique conclusion, un simple « je dois », c'est ainsi. C'était le cas de Marceline. Elle sentait bien qu'un feu brûlait en elle. Une musique prenait forme en son sein. Elle était toujours vivante. Pourquoi alors s'exposer à ce charnier plus que de raison? Mais elle continua, et dans son esprit quelque chose commençait à surgir. Ses larmes, naguère de sympathie, blanchissaient de colère à force de marcher ainsi, de côtoyer les morts. Ô vie, ô fleurs de rage, ô menaces, ô mystères, ô songes aveugles et beaux, réponds, ne sais-tu rien en passant sur la terre que ta route au tombeau? Elle s'arrêta sur les débris d'une maison pour s'y asseoir, se reposer quelque peu. Elle était loin d'être fatiguée, au contraire. Elle sentait une violente énergie la traverser. Émue devant un spectacle aussi terrible, elle laissa vagabonder son regard. Ses yeux semblaient percer le tableau devant elle, comme s'il voyait plus loin que la poussière et le sang, que la tombe et le plomb. Elle sortit de sa torpeur toutefois à l'écoute d'une étrange mélodie résonnant timidement au milieu des ruines. Son regard se porta droit devant elle où se trouvait un mur éventré. Au-dessus, un rossignol. Elle le regarda de longues minutes durant, avant de l'entendre à nouveau déployer son chant. Ses lèvres murmurèrent alors quelques mots qu'elle ne semblait commander. Un rossignol caché libre entre ciel et terre exhale sur la mort son innocente voix, seul requiem chanté sur le grand cimetière. Puis la tombe trouva le mur mélodieux, et l'hymne épouvanté alla finir aux cieux. Le rossignol s'envola. L'accalmie suivant le massacre était à s'y méprendre, mais le silence était encore plein du rugissement des flots enflammés qui déferlèrent sur la ville et sur tant d'innocents. Se voyant alors sur son petit promontoire, les débris de la tempête à ses pieds, un souvenir lui vint en tête. L'eau sans horizon étendait la surface immense, noire et luisante sous la lune qui s'y multipliait dans chaque lame errante. Puis, sur le pont d'un navire, elle, liée dans les hauts bancs pour ne rien manquer du spectacle des flots déchaînés. Une épouvantable tempête faisait rage et, encore une fois, comme sous le coup d'une nécessité, elle voulut embrasser les flots et vivre l'intensité du moment jusqu'à l'extrême. C'est pourquoi elle se fit attacher sous le regard étonné des matelots. Elle avait 15 ans,
Il revenait en France après avoir enterré sa mère en Guadeloupe. Je suis encore sur le pont, se dit-elle. La tempête toutefois est celle des hommes, et la pluie est faite de sang. Marceline regardait à nouveau le mur devant elle. Assise sur les cendres environnées d'ombre, elle sortit alors son carnet et se mit à écrire. Elle savait ce qu'elle devait faire. J'étais là quand brisant les caveaux ébranlés, pressant d'un pied cruel les combes écroulés, la mort disciplinée, savant au carnage, étouffait lâchement le vieillard, le jeune âge, et la mère en douleur près d'un vierge berceau dont les flancs refermés se changeaient en tombeau. Son âme était chargée de douleur, de chagrin, son âme était en deuil devant le visage monstrueux de l'homme. Elle écrivait toujours rapidement, la peau chagrine de son cœur, embuée par la colère et le désarroi. Elle continuait d'écrire. J'étais là, j'écoutais mourir la ville en flammes, j'assistais vive et morte au départ de ces âmes, que le plomb déchirait et séparait les corps, fête affreuse ou teintée de funèbres accords, les clochers haletants, les tombeaux et les balles, les derniers cris du sang répandus sur les dalles. Sa plume volait sur les pages vierges du carnet. Au diable la bourgeoise poésie, puérile flagornerie de l'âme orgueilleuse et pleine d'elle-même. Elle s'attachait à dire, à décrire, à dénoncer dans ses mots, alors qu'encore toute submergée par le sentiment qui oppresse. N'est-ce pas ainsi que l'indicible se dit parfois? Une poésie de l'immédiat, celle qui garde toute vibrance encore de la trace qui la fait jaillir. C'est pour ça qu'elle restait à Lyon, qu'elle voulut côtoyer la mort de près pour y tremper sa plume et la porter au vivant. Elle écrivait toujours. Les larmes lui tombèrent dans la voix et ses vers en furent cristallisés, jaillissant d'un cœur atteint par une sévère blessure dont on ne peut guérir. L'innocence était moribonde. Touchée par l'affreuse main du tragique, son vermeil pâlissait. Mais le cœur s'emplissait, gagnait en puissance, acquérait une force encore insoupçonnée. À toucher la mort, on se radicalise. La pensée vole sur du vertigineux cime et gagne en clarté. Les scrupules s'effacent, les jointures blanchissent, et la révolte sourde à l'horizon. La révolte par les mots. Marceline demeura jusqu'au soir à Lyon pour s'emplir de cet air, pour couvrir l'infortuné de ses pleurs, pour en puiser des accents de doléance et les muer en cris hargneux. Ma maison est l'arche des torturés, se dit-elle. Elle grossira et deviendra palais monstrueux que les grands. Ses faux frères ne pourront alors ignorer tant il sera riche de pleurs et puissant de désespoir. Une force sans nulle contrainte que ma plume portera sur l'écume du monde, pour briller, pour dénoncer, pour que le silence ne soit le gisant des infortunés. Son âme orpheline faisait de l'opprimé un frère, de l'indigence une sœur. Sa plume était mère des mots et ses mots, une voix douce et rageuse. Marceline était poétesse, gagnant sa vie à la fatigue de son cœur. Une âme musicale, un cœur de génie. Ses vers, l'expression d'une mélodie qu'elle seule entendait, sublime d'authenticité. Marceline était femme, et les femmes, écrira-t-elle, je le sais, ne doivent pas écrire. J'écris pourtant. Oui, écrire pour cette raison même qu'elle était femme. Écrire parce qu'elle ne pouvait faire autrement. Écrire parce qu'on lui en défendait l'ambition ou son genre l'imposait. Son oncle l'avait bien averti jadis, malgré son talent. Elle était femme et le monde des lettres lui était proscrit. Elle en avait cure d'être sacrée, cure de porter les haillons dorés de la reconnaissance. Que l'errance soit son tribut au diable, elle écrivait. Voilà tout, sous l'impulsion d'une sourde et secrète nécessité dont seule la poésie savait donner corps. La nuit tomba sur la ville meurtrie, et Marceline, le cœur résonnant de mille voix, marchait d'un pas ferme. Elle quitta Lyon, son carnet couvert de mots cendrés, encore rouge et brûlant du feu qui les fit naître, alors que la lumière déclinante étendait son ombre sur le silence environnant. Un printemps sanglant qui fera éclore les pauvres fleurs. Pauvres fleurs, c'est le recueil de poésie qu'elle a écrit suite à cet épisode. Et vous écoutiez donc les meilleurs moments du cabaret Centre-Ville du 19 avril 2017, présenté au Café Singing Goat. Vous êtes artiste, musicien, poète, humoriste. Inscrivez-vous au micro vert des cabarets en nous contactant sur Facebook. Il reste toujours de la place disponible pour les prochains cabarets. D'ici là, au revoir, à bientôt.